Arekkán óilde añárar maa bóinoré ehón tará bicí izzotor sáte izzot lut gorír. Yián cómot mazé Busidongor manúic zedún fura tora fura diyé, zedún fara fura di félaiye, Rohingya dong, Kuain dong, Wasilla fara, baade Nasar fara, Silgañça, Hoñasiri, Hoñasirir mazé asé 7000 or uore manúic mari félaiye. Buijjó né de? 700 or uore. 700 or uore, 773 zon manúic maijjé. Hoñasiri hoódde yíanot. Ar Serakkunit, Dábburi Cóngot, Kuaindong, baade de asé Mannar Fara, Wasilla Fara, Sodor Fara, tóile Ulafi, zetukkún manúic ókkol maijjé tará, Busidong, Busidong ekkán lot somonir ekkuwa tai buli hoó, yíanor bútore yó bicí manúic maijjé. Tóile kessú ya ehón manúic dóredde, ARSAr manúic ehón hoi dóri féler, giya militarir fúañti sáñt diyós, ítarar fúañti sáñt diyós, ehón hoiyére hodún dórer. Tóile tará kisimbo kisimbo torika ókkol nelai nelai, 15 bosórottú lóti 40 bosóror bútore manúic ín tará kobza gorí féler. Ó bazi ókkol, onora Arkanor muhábbot, Arkanor maa bóinor muhábbot, en zodi táa de dekíle onora mumkin zoldi kucíc gorí fara buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.